only in terms with itin agricultural modernization and mechanization. So talagang makita tayong mechanized tayo motin kasi awang pa ino masapol mo iti digiti manual labor at awang pa iti maalamon kasi makita tayong pinag-harvest, pinag-mula, mechanized amin nun. So makita tayo mo DJ resulta digiti adu nga iti provincial government nga farm machineries and equipment including iti DA, and then another modernization tayo kat DJ agit ito tayo mo tindigiti modern greenhouses DJ tapnon talagang ma-modernize iti kasta tayo kinada DJ collaborative projects tayo with the Taiwan government so DJ madamatag nga ongoing garlic project at mo ma-upgrade mo dati quality, ma-improve iti productivity, mapangato tayo iti yield iti garlic iti perfect. Lukit sa tayo mabiti pasukin, iti bulgos, iti badog, iti garlic producing municipal. Counterpart ti Taiwan government iti dedicate planting materials, including iti agricultural inputs such as fertilizer, foliars, and then dapat iti machine nga naggapo kadakwada. And then DJ technical expertise. Kasi amo tayo nga dadakol iti garlic da bagang ma-improve tayo dati sizes iti garlic.